Hai, selamat datang di channel Lolan Nano Store. Kali ini kita akan membahas produk Joyo Amplifier Gitar Sound Effect Metal JA03. Joyo Amplifier gitar ini hadir dengan beberapa jenis sound effect yang dapat Anda pilih sesuai keinginan Anda. Amplifier mini ini memiliki output 3,5 mm sehingga Anda dapat mendengar output suara gitar melalui earphone ataupun headphone. Sangat cocok untuk latihan gitar listrik. Sekarang kita lihat fitur-fitur pada produk ini. Mini Guitar Amplifier. Amplifier ini memiliki bentuk yang kecil sehingga dapat dengan mudah dimainkan di mana saja. 3,5 mm audio output. Amplifier mini ini memiliki output 3,5 mm sehingga Anda dapat mendengar output suara gitar melalui earphone ataupun headphone. 3,5 mm audio input. Anda dapat mencolok CD atau MP3 player pada amplifier ini untuk memainkan gitar sambil mendengarkan musiknya. Di dalam paket pembelian, Anda akan mendapat 1 unit Joyo Amplifier Gitar Sound Effect Metal JA03. Berikut spesifikasi untuk produk ini. Produk ini hadir dengan tampilan warna black. Interface provided, MP3 input jack, 3,5 mm. Earphone output jack, 3,5 mm, battery type, 2XAAA, dimension, 89, L, X77, W, X26, H, mm, non. Produk ini tersedia di toko kami di Lolan Nano Store. Anda bisa mengunjungi website kami di lolannano.com atau berbelanja di marketplace kami di Tokopedia dan Lazada. Link produk, kami sertakan di kolom deskripsi di bawah. Jika informasi ini bermanfaat, boleh tekan tombol like, dan jangan lupa juga untuk subscribe channel ini untuk update produk terbaru dari kami. Selamat berbelanja ya teman-teman. Sampai jumpa di video kami berikutnya.